Señor, gracias por esta noche, por esta oportunidad. Bendice, unge, guía, alumbra. Nuestra confesión esta noche, Señor, es que si el Espíritu Santo no nos enseña, nada bueno va a suceder aquí. Te necesitamos y te buscamos y tenemos, Señor, de verdad tenemos la expectativa de que nos hables, nos vas a hablar y edificarnos, instruirnos en tu palabra, con tu verdad. En el nombre de Jesús. Amén. Is the door closed? Okay. Okay, Reyes, el libro de los Reyes. Nosotros tenemos dos, primero de Reyes y segundo de Reyes. Los judíos en sus escrituras, Reyes no está dividido en dos libros, es un solo libro. Es la misma, la escritora, el libro de Reyes, de las escrituras de los judíos, es exactamente la misma escritura que nosotros tenemos, solamente que la iglesia ha dividido el libro en dos. Primero de Reyes y segundo de Reyes. En este libro, bueno, ¿quiénes eran los primeros dos reyes de Israel? Saúl y después David. Ahora, ¿quién va a ser el primer rey después de David? Salomón. Entonces, quisiéramos mencionar esto al principio, ¿no? Hay un reino, el reino de Israel, y el reino está unido. Bajo Saúl, el reino está unido. Bajo David, el reino está unido. Bajo Salomón, también el reino está unido. Salomón es el último rey que va a tener el reino unido, porque después todos los otros reyes, el reino está dividido. Y aquí no vamos a escribir todos los nombres de todos los reyes, pero el reino está dividido en el reino del norte. El reino del norte también es llamado el reino de Israel, y el reino del sur es también llamado el reino de Judá. Tenemos Israel y Judá. Judá y Benjamín son las dos tribus que constituyen el reino del sur. El reino del norte son las otras 10 tribus de Israel, y finalmente, al final del libro, el libro de los Reyes, realmente es hay muchos profetas que están viviendo después durante el tiempo de Reyes y Crónicas.
y los profetas están anunciando. Hay problemas. ¿Cuál es el problema más mencionado, más común en Israel? Idolatría. Ok, idolatría. Vamos a... Vamos a hablar por un minuto sobre la idolatría, porque en general la gente piensa que la idolatría sucedió en esos tiempos, pero que no sucede hoy. Y generalmente no pensamos en nosotros como idólatras. Pero ¿qué es realmente, cuál es la idea de la idolatría? ¿Cuál es la ley, el mandamiento de Dios acerca de esto? No tendrás otro Dios más que yo, encima de mí. Y entonces, okay. Pablo dijo en Filipenses 3, hay algunos en Filipenses 3, eso es Filipenses 3, 18, hablando de enemigos de la cruz, y él dijo, cuyo Dios es su estómago. Y no está hablando solamente de lo de comer, sino la idea es su apetito, sus deseos. Su Dios es sus propios deseos. Entonces, realmente la idea de idolatría es yo soy Dios. Cuando una persona, está tu hija, cuando una persona comienza a exaltarse a sí mismo y sus deseos encima de los deseos de Dios, la voluntad mía en vez de la voluntad de Dios. Cuando yo insisto en hacer lo que quiero yo, en vez de someterme a lo que quiere Dios, es idolatría. Mi problema es idolatría. Entienden lo que estamos diciendo. Idolatría no es incomún. Idolatría es muy común. Idolatría es cualquier y pienso que todos nosotros hemos sido culpables de insistir en que se haga nuestra voluntad. Y es cuando yo insisto, cuando yo porque la idea de cómo evito la idolatría, el opuesto es, no sé si esto está escrito bien, deletreado bien, sumisión a la voluntad de Dios. Es el opuesto de la idolatría. Pero sumisión es ¿qué es lo que necesito? ¿Cuál es la cosa en mí que se necesita para
someterme. Sujeción, ok. Humildad, creo que es, sí. Sujeción es más como un sinónimo, ¿no? Me sujeto, estoy sumiso, pero lo que necesito, la cosa que necesito, si es que voy a habitualmente someter y estar sumiso, es la humildad. Y en cuanto a la humildad, es me humillo. ¿Puede Dios humillar a una persona? Piensa en un ejemplo en la Biblia cuando Dios humilló a una persona. Nabucodonosor. Buen ejemplo. Nabucodonosor. ¿Qué sucedió con ese rey? Loco, sus uñas crecieron, fue como estuvo andando sobre como un animal. ¿Por cuánto tiempo? 7 años. 7 años como un animal en el campo. ¿Por qué? ¿Por qué sucedió? ¿Qué dijo él? Todo lo que está sucediendo, la bendición es porque yo. Es por lo que yo hice. Ok, Dios dice, ok, vamos a ver. Dios le humilló. Y después, pero también al final él se humilló. Dios le humilló, después él se humilló. Es mucho mejor. Dios solamente humilla a la persona que rehúsa humillarse a sí mismo. Y entonces tengo un consejo para mí mismo y para todos nosotros. Humíllate. Humíllate bajo la mano poderosa de Dios, porque Él no es contra ti. Su mano, como hemos dicho en esta clase, Noemí estaba equivocada. La mano de Dios no ha salido contra ti. Puede ser que tu situación es difícil, pero la mano del Señor no ha salido contra ti. Es bueno saberlo. Él es por ti, no contra ti. Puedo humillarme. Siempre puedo humillarme. Y cuando me humillo, me escapo de lo de la idolatría. Porque cuando me humillo, entonces es imposible exaltarme y humillarme. Jesús, ¿en qué capítulo de la Biblia leemos hay varios, pero en qué capítulo de las epístolas leemos sobre la humildad de Jesús? ¿Están ahí? ¿Ah? Capítulo 2 es Filipenses 2. Filipenses 2. Filipenses 2 es el capítulo que habla del hecho de que Jesús se humilló, siendo igual a Dios. No, vamos a leerlo. Filipenses 2. Y después volveremos aquí.
es bueno para nosotros estar pensando en estas cosas en cuanto al libro de los reyes, porque vamos a ver que hay muchos malos reyes. Muchos reyes, hay muy pocos generalmente buenos reyes. Israel, el reino del norte, no tuvo ningún rey bueno, ni uno. El reino del sur tuvo, sí, algunos que fueron más o menos buenos. También tuvo algunos no tan buenos. Pero, ¿cuál era el problema? Y aún en cuanto en algunos casos cuando hubo un rey bueno, pero hubo ciertas cosas también, permitió, en general los reyes permitieron lo de la idolatría. No fue eliminado lo de la idolatría, lo de adorar a otros dioses encima y otra voluntad, la voluntad mía. En Filipenses 2, él dice, bueno, para el contexto lo leemos, verso 1, comenzamos en verso 1, por tanto, si hay alguna consolación en Cristo, si algún consuelo de amor, si alguna comunión del Espíritu, si algún afecto entrañable, si alguna misericordia, completad mi gozo, sintiendo lo mismo, teniendo el mismo amor, unánimes, sintiendo una misma cosa. Nada hagáis por contienda o por vanagloria, antes bien con humildad, estimando cada uno a los demás como superiores a él mismo. ¿Cuántos de ustedes piensan que ese verso es muy obedecido? Estimando cada uno a los demás como superiores a él mismo. No, mis ideas son mejores. No, mi forma de hacerlo es mejor que tu forma de hacerlo. Estimando cada uno a los demás como superiores a él mismo. ¿Es posible eso? Es posible. Esto realmente podemos hacer. Dios no nos diría esto si no fuera posible hacerlo. Es posible. Humillarnos. Estimando. Estimar involucra una decisión. Entonces, no tomándome a mí mismo tanto en serio. No exaltando mis ideas y exaltando mi conocimiento y pensando que yo sé tanto. En vez de esto, considerar tal vez, no tal vez, dice, no dice tal vez aquí, dice estimando cada uno a los demás como superiores. Ustedes son superiores. Pero ¿por qué porque alguno está en una posición aún de liderazgo? Es por el llamado, ¿no? Es por el llamado de Dios. Pero aún él quien está llamado a una posición de liderazgo puede humillarse. Tiene que humillarse, especialmente el líder. Los líderes, como no estuvimos diciendo esto sobre Moisés recién aquí, no sé si fue en la clase o en algún momento estuvimos hablando sobre la lealtad de Moisés, que Moisés
y estuvimos diciendo Moisés y Coré, ¿no? Moisés es llamado por Dios y es el hombre más manso. La escritura dice, Moisés es manso. Moisés no se considera a sí mismo. Moisés puede decir, bueno, probablemente sí, vos serías un mejor líder, Coré, pero yo fui llamado. Yo no sé, Coré, tal vez vos tenéis más inteligencia, más capacidad, pero yo fui llamado. Por eso Moisés, cuando Coré le dice, reacciona, revela contra la autoridad de Moisés y le dice, hey, ¿y por qué? ¿Y por qué te enseñoréis? Esto es lo que decían, esto es, lo dijo Coré, también Datán, y esos hombres decían acerca de Moisés, que Moisés está enseñoreándose imperiosamente. Moisés, tú estás enseñoreándose imperiosamente. Y Moisés tal vez Moisés pienso, ¿no? Porque ¿qué dice? ¿Qué hizo Moisés? Se postró. Tal vez Moisés, en vez de decir, no, tal vez Moisés dice, puede ser. Es bueno, en vez de defendernos, tal vez tienes razón. Moisés se postró, no se defendió. Moisés dice, puede ser, pero yo fui llamado. Coré, el problema no es que tú sabes más que yo, o que yo sé más que tú, o que uno de nosotros piensa que sabe más que el otro. El problema es que tu corazón no está sometido. No, yo no soy el problema, el asunto. Moisés podría decir, yo no soy, someterte a mí no es el asunto, pero tu corazón no está sometido a Dios. No estás sometido a Dios. Y no sos manso. No te humillas. Tú no consideras que los otros son superiores a ti. Tú te consideras superior. Y entonces eso es el problema. Y Dios testificó de esto. Dios no es porque Moisés es perfecto o su liderazgo es perfecto o que su comportamiento es perfecto, es porque Coré no se ha humillado, Moisés se humilla, entonces, y piénsalo, pero después cuando Dios, después de esto, unos meses después de esto, es cuando Moisés estuvo en el monte recibiendo las 2 tabletas en piedra de los mandamientos, ¿no? La ley. Y Moisés baja con la ley. ¿Y qué está sucediendo en el campamento? Fiestas. Han hecho un becerro de oro. Han hecho el becerro de fundición. Lo han fundido todo el oro y han hecho un becerro de oro y están inclinándose, postrándose delante del becerro de oro, orando porque Moisés, no sabemos, Moisés salió y no sabemos, no hemos oído nada de Moisés,
ni de Dios, entonces hagamos algo nosotros. Tal vez, de nuevo, tú dices, pero yo nunca me he inclinado ante una estatua de un animal o de algo así. Sí, pero tal vez la idolatría es inclinarnos ante la estatua de mis deseos, de mi voluntad, insistir en que se haga lo que quiero yo en vez de hacer lo que quiere Dios. Y Moisés ve esto y él habla con Aarón. ¿Qué sucede? Y Aarón, ¿qué dice? El pueblo quiso, y el pueblo quiso, suena como ¿quién? Saúl. Suena como, bueno, Adán también. Es la mujer que tú me diste, Dios. La mujer que tú me diste. Culpa y culpa, pero no aquí, echando y echando. Y Saúl, ¿no? Quien, Samuel, no, sí, el pueblo decía esto y yo estoy simplemente obedeciendo. Es una democracia, pues. Y Aarón aún dice en cuanto al becerro, nosotros, todo el pueblo dio su oro, sus aretes, sus cosas de oro, y los echamos en el horno y salió ese becerro. Ok. Y Moisés, pero Dios dice a Moisés después de esto, ¿qué le dice Dios? Ok. Los mato. Los mato, los destruyo. Son terribles. ¿Y quién es uno de estos hombres? Coré. Creo que sucedió esto antes esto fue antes de la rebeldía de Coré o después de la rebeldía. Sí, antes de la rebeldía de Coré. Ya, sí. Y están, pero Moisés, ¿qué es lo que piensas tú? Yo voy a matar a todos y comenzar una nueva nación contigo. Y Moisés dice, oh no, Dios. Moisés intercede por la nación. ¿Por qué? Moisés está obedeciendo Filipenses 2:3 antes de que fuese escrito Filipenses 2:3. Pensando, estimando cada uno a los demás como superiores a él mismo. Y Moisés dice, no, Dios, no puedes hacerlo. Moisés intercede por la gente. Pero si Dios hubiese dicho esto a Coré, si Coré fue el líder, pero Dios no eligió a Coré como el líder. Dios nunca elige Coré como líder. A veces hombres eligen Coré como un líder, pero Dios no elige Coré. Dios no Coré. Coré no va a guiar el pueblo en humildad. Es orgulloso. Y entonces, Coré, si Dios le hubiera dicho a Coré, voy a comenzar de nuevo contigo. Ok, dale, suena como una buena idea. Yo soy el nuevo padre de la fe. Pero Moisés dijo, no.
porque Él es humilde. ¿Qué más dice aquí? No mirando cada uno, no mirando, Filipenses 2:4, no mirando cada uno por lo suyo propio. Si yo no miro por lo mío, ¿quién lo hará? ¿Han escuchado algo así, no? Hey, tengo que mirar por el mío propio, porque si yo no lo hago, ¿quién lo hará? Dios. No mirando cada uno por lo suyo propio, sino cada cual también por lo de los otros. Ok, esto me beneficia, pero estoy buscando el beneficio de los demás. Verso 5. Haya pues en vosotros este sentir que hubo también en Cristo Jesús, el cual siendo en forma de Dios, no estimó el ser igual a Dios como cosa a que aferrarse, sino que se despojó a sí mismo, tomando forma de siervo, hecho semejante a los hombres. Y estando en la condición de hombre, se humilló a sí mismo, haciéndose obediente hasta la muerte y muerte de cruz. Por lo cual, verso 9, por lo cual también Dios le exaltó hasta lo sumo y le dio un nombre que es sobre todo nombre, para que en el nombre de Jesús se doble toda rodilla. Ok, pero el humillarnos es lo que nos protege de la idolatría. Es lo que nos protege de exaltar nuestra voluntad. Humillarnos y ser sumisos a la voluntad de Dios. Y de nuevo, como Jesús dijo en Getsemaní, no es solamente lo que quieres tú, porque hay dos cosas, ¿no? Dos lados. Lo que quieres tú, Dios, pero eso fue solamente una parte de la frase. No es solamente esa parte. Si es solamente, ok, como Dios podría decirnos, ¿vas a hacer mi voluntad? Sí, Señor, voy a hacer tu voluntad. Esta es la voluntad de Dios. Este lado. Este lado es la voluntad mía. Esto es generalmente como la gente opera. Ok, estoy haciendo mi voluntad y voy a intentar hacer la voluntad de Dios. Pero estoy haciendo mi voluntad. Pero cuando escucho un mensaje, digo, ok, esa es la voluntad de Dios. Voy a intentar coordinar, no sé si me explico bien, voy a intentar coordinar la voluntad de Dios con la mía. Y esto en un matrimonio puede funcionar, porque cuando uno se casa, ahora hay otra persona con otra voluntad en la casa. ¿Cuántos de ustedes que están casados se han dado cuenta?
Hay otra persona con otra voluntad en la casa. Ahora, yo el sábado me gusta jugar con mis amigos. Me gusta jugar un deporte con mis amigos. Y mi esposa dice, ¿tienes que hacerlo siempre? Nunca pensé que mi esposa iba a infringir en mi sábado. Por lo menos en la noche, querida, voy a estar contigo en la noche, pero no, quiero hacer algo durante el día. Cuando la pareja tiene hijos, ahora hay otra voluntad en la casa. Cada hijo tiene una voluntad. ¿Es verdad, Sofía? Otra voluntad en la casa. Y funciona. Y puede funcionar. Ok, tengo que. No todos los sábados. Ok, Karen, tal vez unos de los sábados, un sábado por mes, 2 sábados por mes, tal vez jugar y 2 sábados para ti. Y hacemos este tipo de compromiso, de concesión, negocio, negociamos, ¿no? Y funciona, la verdad. Bueno, puede funcionar, pero Dios no está interesado en nada de eso. Dios no está interesado en negociar. Esto es lo que en un matrimonio, ok, sí, la voluntad del esposo, la voluntad de la esposa, y ok, negociamos. Pero en cuanto a nuestra relación con Dios, no, Dios no está buscando eso. Dios dice, no. Dios pone un gran no delante de esta frase. No es entonces ahora la vida es no lo que quiero yo. ¿Qué? No lo que quiero yo. Nada. Eso significa que nunca voy a disfrutar nada. No. Simplemente significa que, ok, les doy un ejemplo. Un pastor en nuestro ministerio. ¿Alguien me dice la hora? -5, ok. Con esto terminamos y comenzamos, tomamos un 10 minutos y comenzamos de nuevo. Pero hay un pastor en nuestro ministerio, Bill Alexson. Pastor Bill, un hombre muy alto. Él jugaba básquet, él era muy bueno en básquet. Creo que todavía juega, aunque tiene 70 años, pero creo que tiene más o menos 70 años por ahí. Pero él, no sé cuánto mide en metros y centímetros, pero él jugaba, pero no suficientemente bueno para la NBA. Su sueño fue estar en la NBA. Esto fue su deseo como joven, pero su juego era bueno, pero no tan bueno como para la NBA. Y él estuvo jugando, creo que, no sé si fue en Grecia o en Italia, cuando era más joven, estaba jugando ahí. Pero y se lastimó una de las piernas y aún tenía que salir del equipo donde él estuvo jugando y estuvo un poquito triste y desanimado porque parecía que no iba a poder seguir con su sueño. Pero
también en ese momento es cuando él conoció a Cristo y realmente Dios, dijo, ok, Dios, toma mi vida. Dios, quiero hacer tu voluntad. Y él leyó en la Biblia, no lo que quiero yo. Y fue, este no aquí. Este no es grande. Este no es, wow, no lo que quiero yo. No es como en el matrimonio. Ok, sí, Karen, vamos a hacer tu voluntad y vamos a hacer mi voluntad. Pero con Dios es, no voy a hacer mi voluntad. Y él leyó esto y estuvo. Y él pensó, él tenía una lucha con Dios en cuanto a hacer la voluntad de Dios, porque él dijo, pero Dios, significa que nunca voy a tener el gozo en mi vida de jugar en la NBA. Y Dios me dijo, confíame. Estoy más o menos recordando la historia. Si sucede que estoy olvidando algún hecho, me perdonen. Espero. Tal vez el Pastor Bill viene una vez aquí, porque él ahora tiene, bueno, les cuento, Dios lo usó a Pastor Bill para comenzar un nuevo ministerio, un ministerio que nunca había sucedido antes, el programa de los capellanes en la NBA, como pastores guiando espiritualmente y teniendo estudios bíblicos para los jugadores de la NBA. Y él fue utilizado por Dios. No solamente fue uno de los primeros capellanes, sino fue usado para comenzar ese programa. Y ahora realmente tenemos 2 pastores de nuestro ministerio Pastor Love es el capellán en Nueva York, también Kevin Cooper, y Pastor Bill fue en Boston, los Celtics de Boston, los Knicks de Nueva York. Pastor Love sigue. Yo he ido con Pastor Love en la ¿cómo se dice? Donde se visten después el vestuario con esos que yo no soy alto. Ahí yo soy muy bajo. Yo conocí a Patrick Ewing y algunos de ellos que son, hola. Y pero Pastor Bill ahora una de las cosas que él hace en su ministerio es que él comenzó sus contactos en la NBA. Le permitieron conocer muchos cristianos, muchos de los jugadores que asistieron a sus estudios bíblicos. Después, cuando se retiraron de la NBA, algunos de los cristianos ahora trabajan por él. ¿Qué hacen? Viajan a varios países y tienen un equipo que se llama Sports Power, que viaja y juega contra otras naciones. Han jugado en Rusia, han jugado no sé en Rusia, tal vez, no sé si estaba en Rusia o en Ucrania, estaba en what's the name of that country? Baku, Azerbaiyán, estaban en Puerto Rico. Recién Pastor Bill estuvo en Cuba, están planificando un alcance allá en Cuba. Eso es interesante, ¿no? Los exjugadores de la NBA que son cristianos y viajan y juegan contra un equipo nacional y después, pero la condición es que se les permite hablar a la gente a medio tiempo y predican el evangelio. Y esto es lo que Pastor Bill hace ahora. Dios,
ok, Dios, te voy a servir, pero quiero disfrutarlo. ¿Viste? Dios, no tuviste suficiente habilidad como para jugar en la NBA, pero yo te voy a dar el sueño que tenías, pero en otra forma. ¿No? Esto es lo que quisiera decir sobre esto. Ok, en otras palabras, es lógico, nos conviene decir no lo que quiero yo. En cuanto a, ok, lo que quiero Dios y lo que quieres tú y lo que quiero yo y lo que, no, Dios dice abandona este lado, abandónalo. Di no a este lado y haz este lado solamente. Pero lo voy a disfrutar. Va a ser la cosa finalmente que puede dar satisfacción. Y tendrás un ministerio. Ok. Receso, 10 minutos y seguimos.